Halo besti-besti, jumpa lagi. Kali ini kita akan mereview masakannya. Ini berbahan telur, tahu putih, udang, dan ada tambahan lainnya. Terus dimasukkan yang lain seperti tahu putih dan udang, serta bumbu-bumbu masakan lain penyedap agar rasanya lebih nempel. Masak, diangkat, disajikan di piring saji, dan siap dinikmati. Selamat mencoba resepnya. Kuy.